Oi, sangkut guys, gila. Belum dapat. Jadi kita umpan cacing gila ya guys.
Ada sentil aku. Ada sentil lah. Aku guys, kusut. Belum boy? Nah? Hah? Taga dua sama dak sikat tak? Siku. Oh. Ayo sikat kan. Baung sikat pecah. Hah? Ngetes dulu. Aku sampai nak ngebat kan dia pancing ikat boleh. Pancing batu. Ngebat pancing batu dulu dia ngetes dulu Sapa dulu Kalau nak boleh lais, ni capung tak? Enaknya nggak tuh? Umpan gitu. Ya guys, teman saya naik kayu. Kita berdoa nggak weh? Surut. Aman sungai ringki weh kak. Sungai kak ringki aja kok tampang banyak ikan ya kak. Luput sih kok adik lais. Halo. Kalu ke? Cek dua jaga ya. Belum, sentil lah pecah sentilan lais oleh. Tiga. Nek bandar iki. Ai mancing tegak sentil tilan.